kay mangitap na. Sa pulutan tayo kailan, Tim Marcos kay Hernando San Nicolas. San Nicolas Kaili, may isumli na yung konsehal, Efren. Kastay imbaga ti amati probinsya tayo, tay ingutan tayo gobernador. Matyo Manotok, di tayo kumangarod liplipatan. Vote number 39, ti may mesa nga senador ng Ilocano, ni Ma'am Amy. Kumunaman ti amin, agyaman akman, digiti nagtultol, nagkuyukuyog kada kami tayo bigat. Digiti barangay official, digiti coordinator, iti San Ildefonso. Ti ama, ti barangay, ti San Ildefonso, ni Apo, Ino, Hernando, dagiti barangay officials di San Ildefonso, ken dagiti kakapitan nga dayta ditoy, ken dagiti coordinator ti Tim Marcos, Tim Hernando, Barangay Tanod, BHW, BNS, ken amin na bisbisita na imbag rabi tayo amin Apo. Siya Apo amok sang kamasit no siya sinuak amok dayto iti maudi nga barangay nga may pagsaritaan dito sa angwanan nyo. Number 2 iti baluta Efren EMJP Butay di uliplipatan agpalakpak kaya sa ngapulong at awen nga siya ti General PTA President iti San Nicolas National High School, ken siya matawen nga siya ti Municipal Federated PTA President, ken duang atawen nga Provincial Federated PTA President, ken ti tallo nga termino akas konsehal nag-chairman akmet iti education, ken co-chairman iti local school board. Nakita no ana iti problema ti sapasap nga naganap ket data iti 2016 inlungalong mi kana abogado corpus ti mesa nga ordinansa na data nga ordinansa kay tay libre nga edukasyon ti elementarya ken sekundarya ngem gasang-gasat di unay na-aprobaran Apo, na-aprobaran di first reading, second reading, ngem iti third reading, in-withdraw di kaduami tiputos da. Iso nga narigat, iti mesa nga independiente, iti grupo, iti politiko kapsat. Ngem babaen ita, at adakon, iti Marcos team, ngay dadawluan ni Apo Mayor, Mike Hernando, ni Apo Vice Mayor, Paul Hernando, ken digiti kadwak nga inema Sangguniang Bayan, ngagpaydasi ita, babayan dirigitoy Apo, namnamayek, nga deto ito nga gakat, ket maprobaranton, ken librenton, di panagbasa, amin nagaston, di nagbasbasa, iti elementarya, ken sekundarya. Dito nga gagat Apo anlay nga para kadigiti babaknang kastamet kadigiti marigrigat kastamet anlay nga para kadigiti nalalaing ken no diget pati digiti ordinaryo nga being ngamin mamati ak Apo nga ti edukasyon kitay kongkunada nga damet digiti late maturing the duma. Idi kaputahanan na aprobaran siya tinang sostener nga ng bayad ti amin na bayadan dito bing iti San Nicolas National High School iti talong atawen. Nukas pagarigan to Apo tahan manin na maaprobaran deta namnamayan nyo siya libren tulak ta ti panagbasa dito bing siya tun di mga bunar. At damat apapala digiti babbaro nga konsehal digiti incumbent dete programa da nga listuda
detay kang kanayon nga agsursor-sor di nagdudo mga barangay nga may damang mangted tay sang kabasit nga ayata iso data tay pantri na po ti manginda tinatnateng nga silayo kem kunak ka nagititalo ket kunak ka nakwada kurang dete ititedyo iso nga ita ikarik ka na kayo nayunak tumot ti bagas kastamat nga imbaga ni Apo Vice Mayor na yun ang nantukanumat titlog so napintas ton nahimas ton kung kompleton ton kapag sasangwan dito pampamilya jak unay kakatitugan ngam namnamaan nyo agserbi dari anak yo haanak agpaserbi ka na kayo no di ka tumayang agserbi din di ulip-lipatan numero 2 Efren EMJP Butay agbiag ti Tim Marcos, agbiag ti San Ildefonso, agbiag ti San Nicolas. Naibag na tayo amin ako.